Christmas. Sob manu ke welcome kuri ase. Aji tu ami la bacha khan loi kena Christmas nam te khabo koi kena aise. To etia moi introduce kuri dibo. Etu sobse dangor chokri ase, chokri majo te. Aro tai class 10 te ase. Aro next tu second tu tai ase, tai class 8 jabo. Aro etu third tu class 3 jabole ase. To aji tu khushi nam para ami khan sob mili kena khai kena dikhabo koi kena aise. To morom para last video tak sai dibo koi kena request kuri ase. Nakhai kena aro olop break hoi kena khabo. Amen. Chalo, etia tu start kuribo. Chalo, shuru. Aji tu wah, A1 ase sabji. Bishi din guru mangso kha nai. Aji tu. Lai bhata tu moi bishi khushi pai. Oh, TV tu volume down kuri do. Ruti laga sabji tu bishi bhal ase. Tomato halise. Aro piyaj pura item sali kena banaise. Ekdam A1. Etu phone te storage bishi howa para na, time jo up jai. Etu para video skip kura na hoi. Storage bishi hoise koile video lobole bi napara hoi jai. Etu time jo check kuri ase. Ruti laga sabji tu bishi bhal, bishi taste para banaise. Bacha khan logot mili kena kha tu ekdum alag taste nishina. Aji tu khai ase. Tahan time napai, school jai thaka para etu para hi ani ase. Kunuba notun manu sai ase koile, morom para subscribe kuri dibi, support kuri dibi koina request kuri ase. Moi first khatam hoise. Dangor chukri moi jun first khatam hoise. Then khatam hona. Ki, aji to. Iman manu sai ase. Bishi thanks. Bishi khushi ase. Ami tu eku dibo napare, hoile bi enika sai dia karne bishi khushi ase. Kun kun support kuri ase apni khan ke koa nishina. Bishi thanks. Apni khan ke sob ke janai di ase. To, aji la video tu yate para khatam kuri dibo. Sob manu de. Bye. Bye.